Леонид Байковлэн войналы сӥзем кырӟанъёсыз ӧжыт ӧвӧл, но милям телерадиокомпаниенымы лулчеберетъя министерствоен но элькунысьтымы кибашлыослэн юрттэнызы ортчытӥськись вожвылъяськонэ гуртысь композитор кык кырӟанъёссэ ыстӥз: «Орден» но «Огинын ӝопкы тыр». Кырӟанъёсыз ваньмыз сюлме пырмон. Яратӥськом ми Леонид Ивановичлэсь кырӟанъёссэ, музыказэ яратӥськом. Стараемся кырӟаны вот кырӟанъёссэ солэсь именно солэн музыкаеныз. Мурашкиос ик по коже проходят, сыӵе сюлмыед мон кырӟанъёс. Тыловыл Пельга гуртысь «Инлёль» ансамбль Леонид Байковтэк киостэк кадь луысал, вера Ольга Логинова. Кырӟанъёс гожтэм сяна, со баянэн но шудэ. «Огинын ӝопкы тыр» кырӟанэз одӥгаз концертын быдэстӥзы ни, кужымзэ шӧдӥзы. Синкылиоссэс ӵушылӥсьёс залын ӧжыт ӧй вал. У нас два самородка, это вот Леонид Иванович Байков и Каратаев Владимир Петрович. Байков, если у нас пишет музыку в основном удмуртская, а Каратаев пишет русскую. Их немного, но зато отдача от них, я считаю, что большая. У Леонида Ивановича целый сборник. Пока что он на сегодняшний день не выпустился ещё, но я думаю, что он в будущем выпустится. Крезьгуръёс гожтыны Леонид Байковез Пётр Поздеев лӧпкытӥз. Егит пияш культпросветучилищеез йылпумъякуз Бахлэсь прелюдизэ, Коняевлэсь вальссэ но карело-финский полькаез шудӥз. Соку ик таланто муртэз синйылтӥз Поздеев, ушъяз. Книжный магазинэ пыри вал уже татын. Черк вӧзын ик вал книжной магазин, соослэн деревянной. Учко, полкаын лобо лыдӟазегъёс. Семон Перевозчиковлэн «Сяськаос» кылбуретэз. И со ачиз пальдӥз мынам, первой кырӟанэ мон шуыны. Туннэ гуртысь композиторлэн 60 пала кырӟанъёсыз люкаськемын ни. Одӥгзэ финалэ потэм мукет 28 кырӟанъёсын ӵош кылыны луоз 28-тӥ южтолэзе. Ӵапак та нуналэ вожвылъяськонлэн йылпумъясь люкетэз ортчоз. Кельшем кырӟанэз дунъяны быгатозы кылзӥсьёс но. Соослэн куаразыя приз зрительских симпатий номинациын вормись шараяськоз. Нош валтӥсь вормисез быръёз ӧнерлыко жюри. Вожвылъяськонъя рос-просгес ивор шедьтыны луоз ВКонтакте сайтысь конкурслэн нимлыко бамысьтыз. Лена Слесарева, Александр Широбоков, «Иворъёс».